Good morning. Good morning, ma'am. Barakdat. Okay, manaman tag duwa-duwa. Ari na punta sa kuan ha, Tagalog to English. Tagalog o English. O sayo na lang ni kay Tagalog man. I-English lang ninyo. English. Ayaw mo paila sa inyong kabugo ha. Sige, ma'am. Okay. Paningkamutan na mo, ma'am. Kaya nag-study may gabi eh. Nag-study bitaw. Hindi mo paila sa Makita sa mukha mo. Okay. Kani ang maka-translate anin to English na mo 2K. Tag 2K na mo ha. Sige, ma'am. Okay, 2K. Buka ni Toki na. Okay. Kisan mo una. Si Alimo ko lagyan mo kasi may tigunag yan. Sige, una siya mo ko eh. Ang bread hindi na ako. Pabilim na kinabuguan. Iwit ang kinabuguan. Abin ako iwit ang bright. Ge. Ane. Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Where did you go? Dili. Past tense man na. Pila ka answer, ma'am? Katulura. Tulo ka sayop. Wala na kwarta. Ge. Where do you live? Wrong. Kaduha na ha. Answer so good, ma'am. Intro. Intro lang. Sige, clue, ma'am. Where? Saan? Where? Where are you now? Gerong, gerong. Ikaw na. Where to know? Oh, Where are you know? Oh, where you where you? go? Wrong, Where Gersa. you? Hapit na. Where you now? Dili. Ah. Ikaduha na to. Hapit na to mong where you go. Nato'y sumpay ang go. Where you go? Ay, utok. Sakit. Pila na iya, ma'am. Last na lang niya. Where you go? Saan ka pupunta? Oh, pupunta. Asa man ang pupunta? Unsa man ang English sa pupunta? Where you go now? Wrong. Where are you going? Ah! Ay! Gibatin! Di ba? Ako, friend! Where are you going? Tingay sa like question, ma'am. Nakachamba ang Tingay sa like bugo. question, ma'am. Tingay like question. Hage, kani. Where you going there now? Kani. Bright, ano? Ingat ka palagi. Ingat ka palagi, English. Ingat. Unsa may English sa ingat? Ingat. Amping. Unsa may sulti pas English ana? Ingat. Tagalog na, no? Ang kuha niya, English, no? Englishon. Ingat. Ingat, Englishon. Why not? Wrong. Kuno siya. Nagpaabot mo sa tingay clue yan. Siya, sumpay na mo na yun. Uy, nilayuan na sinot. Pone. Ikatulo man nga wrong. O sa itong kuha na, ma'am? Review, ma'am. Ingat ka palagi. Ingat ka palagi. Ingat. Ingat. Saan ito, ma'am, no? Unsa may English sa ingat? Ang ingat ka ng... Ingat ka palagi. Ask ko, mamay. Pas kasi. Paglito ko English pa naman. Paglito lang English. Nag-usa lang la. Basa ko. Pas siya kay nakatuki naman siya. Taguray, ma'am. Taguray. Tagaroy. Unsay English sa ingat ka palagi? Tagay tagunog gamay lang ako, ma'am. Basta kunti lang paliwanag mo sa akin. Para maintindihan ko. Kinahanghan. Ang English sa ingat kay taker. Unsa maning palagi? Palagi. Tikir palagi. Tikin palagi. Tikin palagi ba? Yang sumet English at palagi. Palagi. Tikir everyday. Wrong! Taga-adlaw man ang everyday. Palagi gani, ma'am. Ito sulti na evening din. Sa to, going sa to. You're going now.
Tikir. Supaya tikir ba? Dili. Okay, mula ka man na giguing now. Okay. Yung Tikir, ibig sabihin, ikaw to tikir. tikir going Home. tikir going no. Wrong, ge. Wala na. Wala na. Kay katulo naman to. Tatong tugsok, si katawa. Teka. Take care. Palagi, no? Mm. Take care, careful. Take care, careful. Duha na kabuok ang kuan. Ow. Take care. Amping. Ow. Permi. Amping permi. Ano sa permi? Taking. Sa English sa permi. English, permi, ah. Title man na sa kanta. Careful. Dili. O, ikaw. Saan na to ha? Take care. Palagi. Palagi. Lagi niya. Tagalog man, ah. English man. Sa pulagi. Take care. What is the question na naman mga di sa kayo pati sa lisura. Take care now. Take care Harong. now. No, karon na. Take care before. Abi kay take care now, karon. Before na noon. Ganun. Ay, ikaw. Oh, alright. Please be careful always. Niingon ako nga, take care ang kuan. Take care always. Oh, very good. Oh, Take care always. Please be careful about. always. Title sa kanta. Mauni ay. Nana ko ninyo. Yeah. Oh, kane. Ingat ka palagi buang. Oh, kani ha. Sayon ra kayo ni. Oras na para bumangon. Oras na para bumangon. Oh. Yeah. Listo. Oras Ernesto. na bumangon. Buro. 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 Usa na to, ma'am? Oras na para bumangon. Oras na bumangon. One. Ipanto na yun. Okay. Maaftan ta wala. ugmaan ni. Oras na bumangon. Oras. Rolex. Wala na. Oras man eh. Wrong. Ulit ko lain. Last. Oras na, oras. Orasan lang ka naman. Work clock. Wala, wrong. Work clock. Tagalo. Oras ng bumangon. Kani, sayon ra kayo ni. Ako na lang Tagalog clue. Come to you now. Come to you now. Usa, wala, di mo. Sa Di mo. clue. Sama na ma'am. English sa bumangon kay get up. Unsay kuan sa oras na. To get up. Sumpayin ninyo. Get up to you now. Kaduha na ha. Blank to get up. Oh, ang inyohang tag-ano na lang na oras na para to get up. Unsay English sa oras na. Kanta man na ni Ati Terry ang oras na. Unsa na? Unsa ganito yung sugod, ma'am? Oras na. Ang clue ba sa sugod? Kinalasan to get up. To get up. Kana lang, primero may itong English, oras na. Oh, oras na. Unsa man? Unsay English sa oras? Ginoy. Alilangan. Unsay alilangan? English ah. Get up. Get No. up. Ma'am, ito sugod no?
Get Katapusan up. lagi na, katapusan. Get up. Ang sugod ba? Oras na. Unsa? Sayo na lagali na akong gihatag ninyo nga kuan. Oras na. Die to get up. Die to get up. Wrong. Lagi ito tong tugsok. Oras na. Oras na. English ng oras na. Muna lang may kulang. Time. O'clock. Get up. Wrong. 1. Time. Saktong time, ma'am. Oh, sakto ang time pero nay mag-unahan ng time. Oh. Oras na. Mm. Ah. Sa. Oras na. Ge. Ipana lang tamo para mahumantag dali. 1, Get time. 2, Get time. Oras na. Please. please Let me forgive time. me. Ha? Let me time. Get up. Ha, duha na ha. Wrong na duha. Good. Good. Good time. Get up. Wrong. Sayo. Wrong. Ge. Kali mo ko'y kamay This right. time to get up. Ha? This time to get up. Dili. Wrong. This time bitaw. Wrong. Hapit na. Ang this, ilisi. Das. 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 Time, no time. There. Der. Do. The time. The time to get up. Dili. Ilan na? Kaduha na na. Tulo na yan. Wake up. This time. Hindi yan this. Dili this. Da. Dili. Wrong. To. Oh. Time. To time to get up. Dili. Wala. No, time ang kuha na bro. Ang Ikaw. time to cry. Wrong. 1. Pakita mo. Bunong sa kong upo ni ma'am. Kira na. Sa isod. Isod mong o. Go time to get up, ma'am. Ha? Go time. Dili. Bitaw to mo. Ay, magsugod. Ay. Time to get up. Unsa? Time to get up. Na. Wrong. Ay. Gisa. Sus, ging. Go. Time to get up. De. This time to get up. Dili. Nanay sumpay ang ay. Unsa ay? Uy. I hope time to get up. Dili. Either one. I no have nothing to get up. Okay. Ano gusto? Oras mo, Brad. Another dancer, ma'am. Another dancer. Mas may na, mami. Sura man na, ma'am. Pasay. Another dancer. Kuha lang mo. It's time to get up. It's time to get up, day. It's time to get up. It's time. Eat, ay, eat, eat, Ay, sakto yun. eat, kaon. Oras na para mo bangon. It's time to it. get up. It's time Mulawin mo, to kaon get na up. Yeah, tomorrow, ma'am, amo na i-research. Amo na i-kuan. Pag study sad mo oy nagkabyugo naman mo oy. Okay. Kani. Sayon ra kay niya. Hmm. Masaya akong makilala ka. Masaya. Ako yun na, ma'am. Oh, ikaw Masaya. na. Oh. I'm happy. I'm happy tomorrow before you. Wrong. Ge. I'm happy night. A night, makita. Sing in English na makita. Makilala man, dili man makita. Masaya akong makilala ka. I'm happy together for you. Wrong. Ikaduhan na na. I'm happy. I'm happy. I'm happy banana you. Wrong. Kani oh. Bonus na ninako ha. Yes naman, ma'am. Fill in the blanks niya. Oh, English ana akong basahon dayon inyong sumpayan ang kuan para makakwarta mo yung mga bubo. Dili, I'm happy to meet you, ma'am. I'm happy to meet you. Meet Yo. kita man na makilala man eh. I'm happy To to Langsyo. okay, sumpayan ninyo. I'm happy to makilala. De, English sa makilala. Ikaw, ano ba? I'm happy to laman, no? Okay, ikaw mo. I'm happy, tree. Na mga buguay I'm happy for. I'm happy for.
Ngayon nga, ulit pangagan eh. I'm happy for. Maging siya mo tampong. Dali, sumbayan niya. I'm happy too. Ah. Mana ko 3. 4. I'm happy for ganito. Wala. Wala sa ibi ka mo na, ma'am. Wala. Kaya mga bugo. Kaya sila, I'm happy to know you. No. Makilala. Oh, makilala ya Ginoo nimo sa to pa di ka magkikilala. Binuwang mo na mo ma'am. I'm happy to know. But the no is no. I'm happy to know. Mga bugo. Because, Yo. because ano, hindi makilala yan. Okay, sa'yo nakadaog. Ah, kare ma'am si Samuk, si Ernesto Samuk, ma'am. Oh, ang mga bugo, way kwarta. Okay, bye-bye.